Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di sini saya akan mempresentasikan hasil kerja saya menggunakan aplikasi Monday. Jadi di sini saya sudah menambahkan tas-tas sesuai dengan soal ujian berdasarkan grupnya. Sini sudah saya set juga timeline dari tas-tasnya, termasuk juga sudah saya set juga untuk biaya dari tas tersebut. Jadi kalau di aplikasi Monday itu biayanya bisa langsung terjumlah per grup. Terus di sini juga saya tambahi kolom sumber daya dan kolom-kolom lainnya untuk pembuatan chart. Ya, berikut adalah tampilan tas-tasnya yang sudah saya tambahkan. Berikut untuk Gantt chartnya. Jadi di aplikasi Monday ini untuk Gantt chart itu bisa langsung di-generate langsung dari tas yang tadi udah saya buat. Seperti ini bentuk Gantt chartnya. Dan bisa kita custom juga untuk Gantt chartnya juga. Ini untuk filter dari Gantt chart tersebut. Di sini saya juga membuat chart baru. Sini fungsinya untuk melihat biaya yang paling besar untuk satu task. Bisa kita lihat di sini yang paling besar adalah pembuatan DFD dan DRD dikarenakan resource SDM yang banyak. Lalu di sini saya buat chart lagi untuk menghitung jumlah SDM per grup pekerjaannya. Dan yang paling besar di sini adalah SDM untuk perancangan, itu 284. Lalu di sini saya buat chart lagi untuk melihat total biaya untuk tiap grup perancangan, grup pekerjaan. Ya, yang paling besar juga perancangan juga dengan 402 juta. Di sini saya buat chart untuk menampilkan SDM yang paling banyak mengerjakan tugas. Jadi di sini yang paling banyak mengerjakan itu yaitu umum 165. Ya, seperti itu untuk presentasi saya. Untuk kurang lebihnya mohon maaf jika ada salah kata dan pengucapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.